kawan-kawan, selamat datang di channel saya, Umirah Channel. Okey, kawan-kawan, apa kabar? Harap korang bagus-bagus ya. Okey, kawan-kawan, ini hari Aunty mau julup tarap. Ha, pokok tarap ini sudah berbuah, banyak dia punya buah, kawan-kawan. Inilah buah tarap yang sudah diambil. Baru satu pokok, tapi di atas banyak lagi. Tengok. Ada banyak lagi di atas, kawan-kawan. Ini satu pokok saja. Macam belum lagi setengah ini kena ambil. Kawan-kawan, nah, inilah hasil buah tarap yang kena ambil satu pokok, baru satu pokok. Inilah. Tapi banyak lagi di sana, kawan-kawan. Baru belum setengah. Banyak buah dia, terlalu banyak buah dia. Inilah dia tarap. Di atas pokok banyak lagi. Biarlah dulu tu. Tinggal dulu sini, nanti suruh adik saya yang ambil. Yang ini saya bawa pergi KK. Saya bagi saudara di sana dan kawan-kawan. Oh, kawan-kawan. Nah, tengoklah ini, kawan-kawan. Saya ada dua cara untuk mau ambil ini buah tarap. Ini pokok tarap. Nah, ini dia kawit. Nah, saya guna ini saya kawit dan saya punya bos Mosilus, dia mau panjat di atas pokok, dia mau kawit ini buah tarap. Siuk kan di kampung. Tarap lagi. Ambil tarap lagi, kawan-kawan. Sana. Ambil pokok tarap. Inilah keadaan di kampung. Lainan. Nah, tengoklah jalan ini. Inilah kebun nanti. Mau kasih luas lagi ni. Pelan-pelan. Mau kasih luas. Jom jalan. Ambil tarap. Ini dia bos saya, Mosilus. Okey, Silus. Apa kau buat ni? Kata ni bikin kawit-kawit. Ai, kawit-kawit. Kasih kawit-kawit apa, Silus? Kasih kawit ini timadang. Nah. Buah timadang. Nah, inilah mau kasih sambung ini, apa ini, bambu supaya panjang. Mau kasih girot ya. Ya, kasih girot, kasih kuat-kuat ikat. Okey, cara kedua ini, dia panjat pokok tarap. Si bos Mosilus. Hati-hati, bos. Wah, terus kau pakai itu Mr. Bean punya kasut kah? Oh, tengok dia sana sudah di atas pokok. Sana sudah. Wah, dia sudah berpaut di atas. Lambai dulu sini, Silus. Masak kah? Okey bah, cuba kau putar. Pelan-pelan. Nah, ini dia mau ambil buah tarap. Macam masak sudah ini. Ye, nah. Cuba buka, ada isi kah di dalam? Ada. Tiada? Ada juga. Ada sikit-sikit. Okey, ini boleh makan sudah ini. Ada. Masak. Kau kana kah? Okey. Nah, dapat. Tarap. Tahulah. Tengok di sini tarap. Nah, saya dapat dulu. Akhirnya dapat juga dia. Tengok. Di kampung. Nah, ada tu na lagi bos. Sana di atas. Bos masih terus ambil tarap. Bola tarap nanti. Ini pokok yang ketiga. Dia rendah sikit. Hai guys, aduh, tengok bos saya si Masilus, dia naik panjat pokok tarap. Aduh, saya ingatlah bapak saya dulu. Kalau dulu ni bapak saya panjat, dia ambil ini buah tarap, ui, sampino dia, macam dia juga. Ingat juga bapak kami dulu. Tapi apa boleh buat lah, dia tiada sudah sekarang. Jadi ini kenangan dari dia sajalah, orang yang tanam ini. Jadi kami anak-anak dia tinggal lagi merasai buah peninggalan dorang, dorang yang tanam. Jadi ada beberapa lah buah dorang tanam sini. Itu pokok wani. Wani ada dua. Di bahagian sini ada dua pokok, di bahagian sana ada dua pokok. Langsat di sana ada tiga pokok berbuah. Itulah bapak saya tanam dulu. Syok juga kan? Masih lagi merasai hasil tangan dorang yang menanam buah-buahan. Tengok dia di atas. Itu dia bos Masilus. Lambai dulu. Hai. Dia di atas pokok. Macam monyet juga dia ini, pintar. Kur, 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 naik atas. Okey, ini dia bos Masilus. Turun sudah dia dari pokok tarap. Pelan-pelan. Wah, dia ada kasut kuning. Kasut kuning turun. Pegang kuat-kuat, nanti jatuh ke atas. Nah, sudah dia turun. Apa kabar, Marcellus? Apa kabar di atas? Baik, baik. Panas di atas. Panas di atas, nah. Dia bilang panas di atas. Inilah dia bos Marcellus. Hebat ini. Serba boleh. Oke, sekarang bos Marcellus sedang pungut tarap. Itu dia sedang pungut tarap. Itu dia sedang memungut tarap. Inilah hasil tarap yang telah didapat. Oke, traktor sudah mau jalan.